Kiban Ramadan? Peue atra bak Ramadan? Atakum Ramadan sayyidus syahri famarhaban bihi wa ahla. Jaa syahru siyam bil barakah. Fakrim bihi min zairin wa atin. Lau ta'lamu ma fi ummati, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, la tamannu an takuna sanah kulluha Ramadan. Li'anna hasanat fihi mujtami'atun, wa ta'at maqbulatun, wa da'wati mustajabatun, wa dzunuba maghfuratun, wal jannata mushtaqatun lahum. Nah, nyoe taboh arti. Atakum Ramadan. Peugah lé Nabi ka geubi Ramadan keu umat lôn mandum. Ka geupeudatang buleuen Ramadan. Nah, ka troh buleuen Ramadan. Sayyidus Syahri. Sayyidus Syahri adalah pahulée buleuen. Pahulée Nabi, Nabi Muhammad. Pahulée uroe, uroe pahulée malam, malam, oh, malam apa? Malam Qadar. Keu pahulée malam nyan. Pahulée ié, ié mandam, ié mandam-dam. Nyan laén mandum kon ulée. Nya, ka. Sayyidus Syahri ka geupeujak Ramadan pahulée buleuen. Ya. Famarhaban bihi wa ahla. Sambut. Sambut marhaban. Famarhaban bihi wa ahla. Selamat datang, tasambot nyan buleuen Ramadan. Nyoe di Arab, ho tajak sabeulom Ramadan, lôn jak umrah. Marhaba ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaba ya Ramadan, sibok. Tanyoe hana pat tadeungoe, meusidroe pih hana. Hana jeuet bahasa Arab. Peukah han keu bahasa Aceh, ya seulamat ka troh buleuen Ramadan. Cit beungéh geuh. Oh, seulamat, seulamat, cit beungéh geuh. Ka. Ya, famarhaban bihi wa ahla. Jaa syahru siyam bil barakah. Geumé lé Allah, geupeugah lé Nabi buleuen Ramadan nyoe le keubeurkatan. Barakatun saboh, barakah. Barakah nyoe segala beureukat-beureukat lam buleuen Ramadan, lam buleuen hana. Peue nyang neupeubuet cukup beureukat. Peue nyang neulakukan cukup beureukat. Buleuen Ramadan kon buleuen biasa. Buleuen treun Quran, buleuen geupeuamphon dosa, buleuen nyang leubeh dari segala buleuen. Bék neusia-sia. Lôn cukup sayang ngon ureueng ngon nyoe seumayang hana ibadah buleuen Ramadan, jimaén-maén, jiwé-wé lom, oh, mah hana jiteupeue udeb. Ipike udeb untuk maén-maén, habéh watée pajoh atra Allah, maksiet keu Allah, pajoh atra Allah, hana yue buleuen Allah. Putra buet. Oh, maté hok tajak. Na udeb 60, 70 thon sapo, tanyoe teunazeub sampai seulama-lamanya. Jinoe hana meunyum teungku, adak barangkapeue lôn peugah beukreueh jih hana nyum, singoh karab sukreut mawöt barô meunyum. Oh, nyoe dalam kubu, nyan ka miyueb. Nyoe hai lagée geupeugah lé teungku-teungku awai. Barô nyoe, geulalah talaka culok bak lôn keudeh-keudeh hai malaikat. Nyoe óh lheueh maté, nyoe watée udeb sapeue kon. Culok ju keudeh. Nyan barô. Maka nyoe buleuen Ramadan, fakrim bihi. Peumulia buleuen Ramadan. Min zairin wa atin. Min zairin, laksanakan seorang menteri. Wa atin, troh keu bak tanyoe, tamu agong. Nyoe Ramadan nyoe laksanakan. Lah, seperti seorang menteri agong troh bak geutanyoe lam Ramadan, bék tateurimong. Bah. Menteri nyang geuba nyang sesuai ngon geutanyoe. Miseue contoh nyang sesuai. Ureueng ka abéh sakét mandum-mandum. Na menteri kesehatan jijak meumoto-moto, meudiri, meuriti bak jalan, jijak ba ubat, pre lom. Mantong geuéh di rumoh, mantong geuduek di keudè, mantong teungeut. Nyoe ureueng nyan. Pre lom ubat. Saboh teuk, ureueng ka abéh deuk jinoe, neutuoh deuk. Gasien, miskin, hana, troh na menteri bulok, neuteupeue bulok, jak mé breueh. Jinoe meunyan hana neuteupeue. Meumoto-moto, jak mé keunoe, ureueng ka beu dia u Tanse, u Geumpang. Mantong di ureueng Tanse lam uteuen, mantong di ureueng Tanse di, hana ka lalau teungeut ata sagoe. Jihok-hok lom, breueh-breueh, hana toh cocok, makon bangai. Bangai han, ngeut. Menteri Keuangan. Nyoe ka rayeuk, teumeusu cit ka batuk. Dan jih ié han jeuet. Meunyoe malam nyan, nyan, pu ié, pu boh u abéh. Tapi bèk neumeudoa cit, bèk puléh-puléh batuk nyang bagah geupiôh. Nyan bèk. Nah, keu ka hai ni awoe ju keudeh jih na masalah. Keu meunan? Dum meunoe hai. Beungèh keu tanyoe. Peugah keu geuh, ka. Troh Menteri Keuangan nyang mé péng. Droen peureulèe péng. Jak mé péng, jipeugah lom, hana neubeudôh. Nyang éh-éh laju, nyang teungeut-teungeut laju. Nyang lalè, lalè laju. Ilèe, ilewat. Moto péng, moto breueh, moto ubat, ilewat, ilewat mandum. Bangai kon. Nyoe keuh buleuen Ramadhan nyoe. Nyang lagèe nyoe le pahala, nyang lagèe nyoe le beureukat, nyang lagèe nyoe le keubajikan, nyang lagèe nyoe geutamah buet sunat. Buet taat biasa geuteurimong nyan buet bak nyang lagèe wajéb, saboh wajéb lagèe 70 boh wajéb, mantong lalè tanyoe. Mantong lalè lam tika éh, mantong lalè duek, mantong lalè bak meukat, mantong lalè gohlom tateupeue nyoe. Bangai. Sabab buleuen nyoe jimè beureukat, hana cocok lewat. Nyan keuh nyang geukheun lé Nabi bak ujong hadis nyan, "Lau ta'lamu ummati." Andai kata jiteupeue lé umat lôn, ma fi Ramadana, peue teuma lam Ramadhan nyoe. Jiteupeue lé umat lôn peue teuma ma fi Ramadhan, peue na bak Ramadhan. Oh, bak Ramadhan nyoe na nyoe, nyoe, nyoe. Han jisia-sia. Maka hana jiteupeue Ramadhan, jipike puasa, puasa, mantong puasa, puasa, hana jiteupeue peue pat na lam Ramadhan. Ka lagèe nyoe. Na seumayang 20%, 80 tan. Nyoe kan, na i rumoh limong nyang keusidroe nyang meucoh-coh jak u meuseujid laén tan. Pat, wallahu alam, bak HP keudroe. Nyang kutakot tiga ngon HP geusiksa geuh lam nuraka, cok HP rayeuk ipat lam nuraka. Macam deuh taeu lah HP nyan, ureueng geutot hinan, ureueng pula pikui na hinan, ureueng geutot ngon ulèe na hinan. Keu meunan ureueng geupoh na hinan, ureueng geusiksa. Nyang keu nyan, ha, cok óh lheueh ka eu ideh nyoe pat lom. Kon cukôp sayang ureueng. Nyoe Ramadhan beureukat, nyoe geubri ampunan, mantong hana yub. Maka geukheun lé Nabi, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadhan." Andai kata umat lôn jiteupeue ma fi Ramadhan, hikmah dan kegunaan manfaat dalam Ramadhan, amalan-amalan kiban Ramadhan, la tamannau, mereka bercita-cita, berkeinginan, an takuna sanah, bahwa adalah tahun, kulluha, peue makna? An takuna sanah, bahwa adalah tahun. Kulluha, apa makna? Semua, semua tahun. Ya, semua tahun. Meunyoe semua tahun, hana trok nyang ka Ramadhan. Ramadhan. Meunyoe jiteupeue hikmah, teuma ureueng tanyoe ceuramah hana deungoe sapeue tan, bohong geuh. Bèk jitron meusibuleuen ni kamoe nyoe ka susah, nyoe ma rabeh ka meuli mangat baju badan meuh. Ikheun lé Iblih, irok pih meunan cit. Ikheun lé Iblih. Abéh Ramadhan seunang Iblih. Oh, di ureueng nyan meunan, saban dua keu cit. Nampak lôn peugah. Iblih Ramadhan geuikat. Abéh Ramadhan ka lheueh. Ureueng nyan pih meunan cit, nyoe ka abéh Ramadhan, boh cit dapat joh, oh, nyan ka lheueh. Sama cit. Teuma jih Iblih meujak-jak, nyoe Iblih hana teudeue. Mandua sama. Oh, na pat geuikat Iblih lam Ramadhan, ka geuikat dua jih ju. Hai mandua ka Iblih jih, jih lumpu, pakon beungèh keu buleuen Ramadhan. Nah. Maka nyoe keuh mandum beubuleuen Ramadhan. Pakon? Li'annal hasanat. Seluruh keubajikan. Mujtami'atun ka geupeusapat keunan. Peue mantong keubajikan? Peue atra mantong ka bak buleuen Ramadhan, cok. Maka ureueng nyang teungeut bak buleuen Ramadhan hana geupeurunoe sama deungon keubajikan nyan hana geucok. Lagèe ureueng meunoe, imè breueh lumpu hana geucok, imè péng hana geucok, lheueh maté deuk keudroe. Hana geumanfaat watée. Wa ta'at maqbulatun, peue makna taat? Seluruh kepatuhan yang talakukan taat kepada Allah, makbul. Geuterima. Jadi, keubajikan meusaho, taat geuterima. Nah. Wa da'wat mustajabatun, doa nyoe mustajabah. Hana tu. Nah, ci jaweueb. Lalée tanyoe mantong. Doa mustajabah, taat geuterima, keubajikan meusaho ka. Wa dzunuba maghfuratun. Dzunuba maghfuratun. Dosa geupeuampon, hana galak. Mantong tasia-sia Ramadhan. Mantong tanyoe hana yum Ramadhan. Nyoe karab maté, ukeue hana lé kadang Ramadhan mantong. Geutanyoe hana lé Ramadhan mantong. Mantong tasia-sia, dosa geupeuampon. Ya, nyang terakhir, limong boh. Wal jannah mustaqatul lahum, syurga rindu. Syurga rindu keu geutanyoe. Hana galak. Peue cit nyang galak? Neuraka iteutap tanyoe. Bodoh. Syurga rindu. Jikalon. Karena nyang rindu-rindu syurga, nyang pertama dalil Quran. Nyang keudua, hafizul lisan. Nyang jaga babah, hana geuprek pula bah. Nyang ketiga, nyang bri makanan fakir miskin. Maka 'oh seupôt bék keudroe sagai neupuwoe makanan buka puasa, bék keudroe keu rumoh ié seutrok, beuna keu fakir miskin. Nyoe hana nunggu, geutiji lom, dikeue ureuëng gasien lom, limong-limong boh geutiji. Peugah tacok saboh tajok. Geukheun lé Nabi, "Wallah la yu'min, wallah la yu'min." Hana meuiman apabila jiran tetangga deuk hana jiteupeue sapeue, sapeue dan Nabi hana meuiman teuh. Hadis sahih. Man soe na puwoe seutrok limong boh saboh keu yatim? Oh. Tiji lé keue jih saka 5 kilo. Jok! Mut'imul ji'an, nyang bi makanan kepada ureuëng-ureuëng nyang lapar membutuhkan. Nyan rindu syurga. Saboh teuk ureuëng puasa Ramadan. Nyan rindu syurga. Maka nyang puasa Ramadan nyan rindu syurga. Ha, maka karenanya syurga dicetak oleh Allah Taala kepada, ya, ureuëng-ureuëng nyang menghormati buleuen Ramadan. Nyan dilakukan. Ya, maka nyoe lôn ulang, barangkapat lôn tabe lôn peugah. Bék na malam nyang jijak caleng hana neutiek meu-10 atau meu-5000, bék. Neuniet keu mak, neuniet keu yah, neuniet keu droe. Neucok ju 20.000 miseue. Nyoe keu mak 5000, meunyoe miseue hana that sayang nyoe. 5000 keu mak. 5000 keu mak. Hana cok péng-péng. Peuduek keu mak 50.000, peuduek keu yah 50.000, peuduek keu droe 50.000, peuduek keu ureuëng inong. Ureuëng inong tanyoe pikri bak meuseudeukah, tapi ureuëng inong inoe hana. 200.000, na le 200.000. Nyan ureuëng dalam kubu, nyan yah dalam kubu, nyoe geutanyoe. Maka lôn peugah di lôn sabe peue. Cari akhirat, pasti dapat. Kalau dapat, pasti banyak. Kalau banyak, pasti nikmat. Kalau nikmat, pasti akhirat nyan. Cari donya, tidak dapat. Oh, dapat, bèk na peugah hana, keudè kon sidit. Tidak banyak, han sép. Mak presiden han sép. Man geutanyoe teuk Karun han sép. Man geutanyoe Firaun han sép. Cuman geutanyoe teuk. Kalaupun banyak, hana nikmat donya. Han patéh. Susah ureuëng kaya that-that. Susah. Paki moto, paki nyoe, paki jéh, paki nyoe, paki jéh. Oh, acu, acu, tak acu sabe. Hana nikmat. Kalaupun nikmat, sesaat. Sawét 50 hektar ka meuninggai. Moto bak jalan meu-200 boh ka meuninggai. Neuheun mantong meuhektar-hektar ka meuninggai. Keudè di Beureunuen, di Lueng Beutu, di Banda Aceh, supermarket ka meuninggai. Na trép nikmat. Soe kheun trép tanyoe? Na trép nikmat. Maka lôn ulang sabe-sabe nyan. Cari dunia tidak dapat, kalau dapat tidak banyak, kalau banyak tidak nikmat, kalau nikmat sesaat, innalillah. Nyoe kon. Ragu droeneuh, ureueng inong ragu. Ragu. Carilah akhi, pasti dapat. Kalau dapat, pasti kon nikmat phon banyak. Óh lheueh banyak pasti nikmat. Óh lheueh nikmat, peue abi? Abadi. Ka peungéh abi kheun. Abadi kekal. Nong neutanyong, cari donya, cari akhirat. Ci jaweueb. Nyan jinoe ikeue lôn. Ikeue lôn tu. Óh lheueh nyan keu cari donya aju. Maka tôb keudè jak seumayang, tiek tika éh jak seumayang. Beubi seudeukah beu le, bèk na Ramadhan nyoe nyang hana meuseudeukah. Bèk na Ramadhan nyang hana beuet Quran. Soe nyang ka lheueh khatam? Nyoe sigoe lôn yakin na ureueng. Dua goe na cit, lhèe goe hana. Peuet goe pulang. Hai beuet siuroe cilét-cilét, bèk hana muoh. A'udzubillah, lhèe boh ayat, sadaqallahul adzim, peubuet nyan. Nyoe gohlom suboh, lheueh suboh. Beuna sijok. Gohlom leuhô dan lheueh leuhô, beuna sijok. Limong boh watèe, limong jok. Ladôm cit kon teungku, lheueh suboh sijok. Gohlom leuhô ka troh seuminyit sijok. Gohlom asa ka sijok, lheueh asa ka sijok, lheueh mugreb isya, siuroe simalam 10 jok, lhèe uroe. Soe na ci jaweueb? Hana, teungku bèk jak peugah hana. Ha, jadi lôn hana. Dua ôn, lhèe ôn, ka hana paih lé mata. Kon hana paih mata, yo até hana paih lé. Ya, bèk na uroe nyang hana beuet Quran. Bèk na uroe nyang hana meuseudeukah. Bèk na uroe nyang hana iktikaf. Bèk na uroe nyang hana bantu fakir miskin. Cuba teungku, bèk na uroe nyang hana tilawat. Bèk na uroe nyang hana zikir. Bèk na beuna, insya Allah. Husnul khatimah. Yakin teungku. Allah sayang that teuh. Na muphom nyang lôn peugah nyan? Meunyo neukundok nyan peuteungeut peuphom. Abang tu ka meunoe. Nyan beda tanya. Ha, teuma bak geugeutèk tiga nyan teungeut. Meunoe buka. Nyan kon geudeungoe teungeut. Ha, teuma meunyo na kundok. Ya, nyan deungoe. Tapi meunyo meunoe, nyan kon. Ya, teuma na nyang teungeut hana, teungku, sidroe dua droe na keu contoh barang lam meuseujid. Nah, jadi geutanyoe harôh meunan teungku. Nyoe buleuen Ramadhan, karab jibeurangkat, bèk meunyeusal singoh. Karena peue nyang tapeubuet nyoe adalah geuganda, ganda, ganda, ganda. Maka dalam hadis laén tabateuk, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia, qad adallakum syahrun adzim, syahrun mubarak." Ka jinaungi geutanyoe lé saboh buleuen nyang cukup beureukat, nyang cukup agong. Syahrun adzim, agong. Syahrun mubarak, cukup beureukat. Syahrun ja'ala fihi lailatun khairun min alfi syahr. Na bak buleuen nyan saboh malam leubeh gét 1000 buleuen. Ja'alallahu siyamahu fariidatan wa qiyamahu tatawwu'an. Geupeujeuet hinan puasa peureulée dan qiyam Ramadan tatawwu'. Man taqarraba fi bi khaslatin minal khairi, soe nyang tem peubuet keubajikan bak buleuen nyan, kana kaman adda fariidatan fi ma siwa, lagée jipeubuet saboh wajéb bak buleuen laén. Padahai geupeutoe droe bak Allah Taala. Wa man adda fihi, soe nyang peubuet bak buleuen Ramadan saboh peureulée fariidatan, kana kaman adda sab'ina fariidatan fi ma siwahu. Saboh peureulée lam buleuen Ramadan lagée 70. Cikali seudeukah tanyoe padum. Cikali salat sunat nyang lagée peureulée padum. Cikali salat teusubeh nyang atra sunat lagée peureulée padum. Man han seunang Allah Taala geutanyoe. Ha, nyoe neulakukan, neulakukan. Karena buleuen nyoe kon buleuen biasa. Geuganda-ganda, geuganda-ganda. Nyoe tatôb ngon saboh hadis, nyoe ka jeuet. Bak ka lôn eu droe mata ateueh jeuem, ka lheueh ateueh lôn. Ilôn nak dupak jeuem, oh nyoe pak, ya keuh mata sabe-sabe keunan. Hanjeuet sagai teulat. Nyoe bak keudai kupi ka 5 ka 6 jeuem sang-sang mantong beungoh. Ya, ka poh 10 malam mantong beungoh bak keudai kupi meurasa that teungku. Na bèe glah leuk saboh, cok kayèe bangai, piep-piep kayèe nyan. Uroe akhirat tapop kayèe nuraka. Duek siat teuk. Ya, seluruh amalan nyang takeureujakan, seluruh ibadat nyang tapeubuet, nyoe di jih kon langsong geujok bak geutanyoe. Akan geukalon kiban ureuëng nyan, sikap ureuëng nyan, akai ureuëng nyan, kuéh ureuëng nyan. Óh lheueh nyan brok ureuëng nyan, kiban geukalon, nyan meugantung nyan. Nyan keuh bèk neupike nyoe ka sép ibadat lôn, ka sép beuet Quran lôn, ka sép seudeukah lôn nyoe. Nyoe lôn peugah nyan bèk teungoh neuh seujarah, dan seujarah nyoe sahé, dan nyoe kon maén-maén. Watèe bak buleuen Syawal, Syawal Ramadan, eh? Nabi neutreun bak khutubah. Neutreun Nabi. Watèe neutreun, amin, ie mata Nabi iteubiet. Neutreun lom, amin. Brat laju. Oh, troh miyueb, amin. Brat that-that. Sehingga para sahabat geungieng, "Peue atra nyoe? Peue atra nyoe?" Ya, ban. Watèe Nabi óh lheueh neutreun nyan, Nabi miseue jih na seumayang sunat, sunat, na pulai miyueb, hana neuduek ju ngon para sahabat. Nyoe lagèe Teungku Imum cit duek-duek ju bandum. Karena Nabi seunang that ngon umat, Nabi seunang that ngon sahabat, maka sahabat seunang that keu Rasulullah. Maka geutanyoe beu le taduek ngon masyarakat, ngon rakyat nyang seunang, bèk ibenci. Meunyoe taduek cit ka gleh, seluruh persoalan selesai. Meunyoe hana taduek, mandum masalah hana glah. Terbuka. Ka. Duek teuk. Para sahabat keuneuk teumanyong, "Keupeue tapike-pike ngon Nabi?" Kan barangkasoe, peue lagèe droeneuh, hana neupike sapeue prak neutanyong. Nyoe kan. Teubiet tu dari antara sahabat nyang ni, "Ya Rasulullah, amin phon neuklik, neutreun, amin keudua, peue atra?" Hai, Jibril geumeudoa bak Allah Taala, "Ya Rabb, ya Allah, bèk neuteurimong amal ibadah puasa ureueng nyoe." Jibril, sebelum ureueng nyoe lakèe meu'ah dosa bak ma ngon yah. Dosa ngon ma ngon yah, teumeureuka ngon ma ngon yah nyang taanggap di tanyoe teumeureuka nyoe remeh jinoe. Teumeureuka nyan hana masalah sapeue. Bahkan bangga lom lé tadot ma, bangga lom lé taseueb yah. Kon nyan sagai jinoe, hebat tanyoe aneuk. Teumeureuka han. "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima." Oh, bèk takheun. Nyoe peue takheun keu ma keu yah. Hana peue peugah hai droeneuh. Hana jak ju keudeh. Hana. Weueh até han. Lagèe nyan geumeungandong meubuleuen sampai geupeulahé lagèe geupeuhabéh hareuta. Lagèe nyan tan neubalah. Teumeureuka. Amal ibadah bèk neuteurimong. Ya Allah, geukheun lé Jibril, "Ya Rabb, sebelum jak lakèe meu'ah bak ma ngon yah." Soe seuôt amin? Nabi. Nyan paki. Jibril meudoa, Nabi seuôt amin, geuteurimong han? Paki tanyoe. Nyang na teumeureuka ngon ma ngon yah, nyang na dosa ngon ma ngon yah, bèk neupeumeunan-meunan teungku. Hana lé ka maté, jak bak kubu. Jak klik. Meunyoe gohlom meurasa kuhuruek lé droe dalam baju keudeh. Nyan ta-eu. Neujeuet. Pajan neujeuet, leupah yo keu maté. Maaf keu hana lé nyawa geujak huruek keudeh geusak, jak hom tu. Paki. Cok hareuta buleue jok keu ureueng chik. Nyang teunang até. Peuampon dosa. Allah Maha Pengampon, Maha Penyayang teungku. Ngeuklik lagu buet ban. Geutanyoe ka mupaloe. Gobnyan pih. Nyan saboh. Amin keudua. Ya Rasulullah. Geumeudoa lé malaikat Jibril, "Ya Rabb, Bèk lé neuteurimong amal ibadah puasa uroe nyoe laén-laén meurangkapeue, ijak haji, ijak haji, ijak, ijak keudéh. Ipeugöt meuseujid saboh sidroe, ureueng lhèe boh jih ipeugöt. Bèk lé neuteurimong. Yoh gohlom ureueng inong nyoe nyang beusalah jilakèe amphon bak suami. Meuntén pike suami kiban droeneuh. Teuma ka na di suami lagèe nyoe, lagèe kleueng po pih hana teudoa. Man di manok han beungèh keu kleueng po. Suami pih reuloh, istri mandua lakèe meu'ah. Meuhan bèk lé neuteurimong. Dumna ureueng jinoe nyang ka abéh karu ngon lakoe. Tajak bak peungadilan mahkamah syariah, teumaleuek mandum. Gara-gara lakoe pulan inong nyoe kiban, mandum hana göt lé, mandum. Dah hana peureunah watèe meurumpok khém, watèe meurumpok. Na desya peue han? Desya. Bèk lé neuteurimong. Ya Rabb, geukheun lé malaikat Jibril. Nyoe gohlom nyang lakèe meu'ah ureueng inong nyan bak lakoe. Maka ureueng inong nyang na desya jak bak lakoe. Lakèe meu'ah, éh lalu mueng. Tapi bèk uroe. Nyan teuk ka uroe. Ai peugah biu, peugah. Hana laju ilong. Malam. Klik. Neupeubah desya lôn, neupeubah hana geuteurimong, mai banda seumayang lôn, macam lôn teuka lôn neuteurimong banda. Maka neuklik pasti geuklik. Hana mungken tanyoe ka taklik, jih hana iklik, nyan berarti gobnyan kreueh, kreueh até Iblih dalam. Lakèe meu'ah teungku. Bak soe? Bak lakoe. Meunan jih bak peurumoh. Ka lôn peubuah, ka lôn peubuah, ka lôn bak gusu. Meunyoe malam hana peue, hana peue malam. Meunyoe uroe bèk teungku. Oke, tak Abu. Padahai Abu ka tuha, muphom dah betul. Muphom dah. Nyang keulhèe, nyang terakhir. Ya, pakon ya Rasulullah geuklik. Geumeudoa lé malaikat Jibril, "Ya Rabb, jangan terima amal ibadah puasa dan lain-lain uroe nyoe selama sesama muslim, sesama jiran, tetangga, adoe aduen dalam gampông masyarakat gohlom jipeumeu'ah sesama, bah meunan di keudéh." Nyan nyang brat. Na le desya tanyoe? Le. Nyang dua rata rumoh hana meujak-jak lé. Uroe raya hana meujak-jak lé. Pike sapeue hana lé. Keupeue geupeukong atra Iblih nyan teungku. Lagèe Iblih Nabi Adam. Beungèh teungoh uroe nyoe beungèh. Dan bahkan jikheun hana kuteumé bak droe aneuk droe kucakok abéh mandum. Dum nan brok di Iblih. Tamah ngon ureueng nyan lom. Paki amal ibadah droe. Nyan masyarakat di gampông. Jak lakèe meu'ah. Ngon kujeuet. Peubeuho até, éh neuraka dikeue. Peue tateun neuraka, atawa bèk teurimong amalan, atawa bah musibah mandum, peutheun beungèh. Sayang amal ibadah nyoe, jak meu'ah desya. Tapi syarat meu'ah desya, neuklik ilèe phôn nyoe. Watèe ka neuklik, neumat laju, laju geuklik, adak beukreueh that até, beuraya that ureueng, beuitam raya jeuet, meu'ah geuklik teungku. Keucuali memang gobnyan ka Iblih rayeuk di dalam, nyan han klik lé. Ikheun lé Iblih, kèe pat ngon. Ya, pakon, yo keu neuraka teungku, yo keu azeub teungku, yo keu siksa teungku, bèk hana yo dah. Meunyeusal teuka. Amal ibadah hana. Ureueng koh silaturahim dalam neuraka. Paki. Karu ngon gampông, maka mulai jinoe cuba menghadapi Idul Fitri, menghadapi uroe raya, bèk sampai doa Jibril geuambil lé Rasulullah keunong ngon tanyoe. Meunyoe nyan keunong tanyoe ka musibah teungku. Neupeugöt meuseujid padum boh, dan peuet boh jeuet. Neupuasa, neuibadah beurangkapeue, neubeudôh suboh, meupulang pingku jeuet, neumeuratéb beukuboh babah jeuet. Neuseumayang beuet, meunyoe nyan mantong, hana teupeue. Sayang amal ibadah muhat, sayang. Meunyoe meunan tameulakèe bak Allah. Neubri hidayah keu lôn. Lôn neuk jak lakèe meu'ah desya bak ureueng nyang peuampôn Allah Subhanahu wa Ta'ala, jak lakèe sehingga tanyoe beureusi. Bèk tapeutheun ata nyan, hana hebat hinan, jéh neuraka ka meununggu tanyoe nyang cukup mengerikan. Maka mari lé geutanyoe Ramadhan nyoe beujeuet beubeureukat dan beuteurimong doa, geubri hidayah, geuampôn desya, jak lakèe meu'ah ngon ureueng nyoe mandum, sehingga beuna-beuna geutanyoe min ahlil jannah, termasuk ahli syurga bersama nabi, aulia, syuhada dan salihin dalam syurga. Amin ya rabbal. Ha, nyoe takheun doa untuk pengajian. Jadi, banyak peugah ceramah. Kon ceramah nyoe, pengajian. Subhanaka. Hai neukheun. Bit. Ada kuloh peugah. Karena ka kucok that ureueng droen Teungku Abu. Jadi buat ada yang teuhah dah bah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina